yma. Ti dyma? Na chdi. Diolch byth. Wel, mae'r na chdi ffefr i fi. Neu mi ddysg i wrth fan bod chdi'n dod ar ropat ripit i'r tŷ. Iawn ta, na i fod yn chwelyn fawr. Ar un amod. Be? Os ti roi swsi i'r obat, is ti frifo i dim loda fo gynnas di. Dim ffias o berig. Mae o'n afiach. Iawn ta, siwtio dy hun. Ond fod Loli'n ben galad, mae'n ofnadwy o ddiamynal hefyd. O'r gora, ti da fo yma? Echa fi! Echa fi! Robert. Ha, Loli, doniol iawn. Loli? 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 Robert. Deian! Deian! Lor fyma! Robert? Help, hafi Deian! Robert? Robert. Dwi'n meddwl bod fi wedi troi'n llyffant. Mi oedd Loli wedi troi'n llyffant.